Шупашкарта часах чи тирпейлӗ ҫурт суйласа илӗҫ. Тӗп хуламӑрта нумай хваттерлӗ ҫуртсен хушшинче ирттерекен йӑлана кӗнӗ конкурс пырать. Хваттер хӑтлӑхӗ алӑк умӗнчен мар, подъездран та мар, картишӗнчен пуҫланмалла, тесе шутлаҫҫӗ Шупашкарти чи тирпейлӗ ҫурт конкурса пуҫаракансем. Малтан тупӑшу хулари районсен шайӗнче иртнӗ. Унта ҫӗнтернисем вара кайран хула финалне тухаҫҫӗ. Конкурс комиссийӗнче хула администрацийӗн, МЧСӑн, ҫурт-йӗр инспекцийӗн, Роспотребнадзорӑн элчисем. Кӑҫал та конкурса хутшӑнакансене виҫӗ номинаципе хаклаҫҫӗ. Туса лартнӑранпа 5 ҫул иртмен ҫурт, улттӑран тытӑнса вунпилӗкчен тата вунулттӑран иртни. Ҫӗнтерӳҫӗ ҫуртсем ҫине чи тирпейлӗ ҫурт табличка ҫакса хурӗҫ. Конкурса пуш уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче халӑхӑн йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекенсемпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗнче пӗтӗмлетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Сергей Рябчиков.